Kui me oleme tulnud Ülemiste keskusesse ja siin Land Rover Discovery rõõmsalt meil külje taga ootab inimesi vaatama, siis tegelikult osta ju veel ei saa. Ma saan aru, et Märt täna sõnad selle jaoks siin, et inimest tutvustada, aga kus on müügilepingud? Müügilepingud täiesti juba saab teha ja esimesed on tehtud ka. Lihtsalt tõesti autod see aasta kindlasti kätte ei saa. Esimesed sõitvad autod Eestis jõuavad järgmise aasta märtsis-aprillis. Tehas alustab nende autode seeria tootmist järgmise aasta alguses. See siin on näidis, see siin on näitamaks, milline ta hakkab välja nägema, kui palju sees saab olema ruumi ja et lihtsalt aru saada, millega on tegu, et oleks natukene kergem see order sisse anda. Natuke pakas uhama, saan aru, et kas see mootor on ikka sees? Mootor on olemas 340 hobujõuline bensukas. Meie hakkame üldjuhul Eestisse ikkagi välja pakkuma 3-liitrist diislit, mis võibolla haagis vedamisel on natukene asjalikum mootor. Samuti on tal valikus ka täiesti ökonoomsed neljasilindrilised mootorid, 240 või 180 hobujõudu vastavalt, kuidas kellelgi soovi on. Üks huvitav küsimus, et minu juurde tulevad inimesed ütlevad, et miks te näitate saates nii uusi uhkeid autosid, millega siis käru või paati vedada, et need on ju nii ilusad autod, endega ei raatsi ju vedada. Kas need ikkagi nagu on võimekad ja kas nad saavad ikka hakkama? Ilmselgelt, nad on võimekad, nad saavad hakkama, nad teevad seda oluliselt paremini ja see, kas sa kriimustad auto ära, on ikkagi selle tihendi otsustada, kes on roolis siis vastavalt istme ja rooli vahel, sest et siiski temaga võib minna 90 sentimeetri sügavusse vette. Me teame, paljud seda just ei tee, aga need 10% inimestes, kes seda teevad, teisiti jällegi ei saagi valida. See, et nad on ilusaks läinud, no see on... See ei ole täpselt ühegi nurgalt halb, see on ainult positiivne asi. Tegemist on maailma kõige praktilisema nelikveolise või siis kõige praktilisema maasturiga. See on see auto, kuhu viimasesse istme ritta saab istuda ka täiskasvanud inimene. See on see auto, kuhu me saame pakkuda peaaegu Range Roveri kvaliteedi mugavusvarustust. Peaaegu tähendab seda, et massaažiste võib olla ainult esireas. Teise ritta me veel seda sellele autole ei pakku, selle jaoks peab siis Range Roveri jooksma. Aga samas täisleed esituled, ise parkimised, eessõitjaga distantsi hoidvad, püsikiirus hoidjad. Kõik need võimalikud väikesed linnukesed, millega me oleme tänapäeva modernset auto juures harjunud, ka siin on nad loomulikult olemas. Ja nüüd, võrreldes eelmise Discoveriga, on ta ka täis alumiinium, nii et ta kaotas oma kerekaalust põhimõtteliselt terve autode ja rahvast. Ehk siis dünaamika, ökonoomsus, see kõik jookseb sinna, kuhu me oleme võib-olla tänapäeva autotööstuses rohkem harjunud nägema. Kas ma praegu pakun puksalt, aga pakun äkki õigesti, et see võiks olla üks nüüd teie maja salongi üks tulevasi populaarsemaid müüginumbreid? Kindlasti see saab olema populaarne müüginumber, aga Jaguar Land Rover grupis, kus meil on kolm väga eristuvat perekonda autosid, meil on sportlikumad Jaguarid, meil on praktilisemad Discoverid ja meil on luksuslikumad Range Roverid, siis vastavalt sellele, mida inimene soovib, seda me temale ka pakume, aga loomulikult, kui sul on soov vedada kuni 7 inimest mugavalt, kui sul on soov vedada kuni 3,5 tonnist haagist niimoodi, et ta ei näeks autodaga võibolla võõrkehana välja, siis tõesti see Discovery on võibolla kõige rohkem sinna mõeldud, kõige rohkem seda peaks nii-öelda just tema seda rolli täitma. Kuule, aga räägime hindadest ka, kui me saame aru, et märtsis on liikuvad autod siin Eestis olemas, millega saab igaüks proovima minna. Mis hinnaklassi me üldse räägime? Hinnaklass jämedalt võiks öelda 51 000 alates on meil olemas auto, rool, elektrilised aknad, konditsioneerid, kõik see, mis on, ütleme, hädavajalik. Kui me oleme omadega hinnaklassis 60 000, siis meil on juba leedtuled ees. Kui me oleme hinnaklassis 70 000, siis meil on juba V6 mootorid, õhkvedrustused, 7-kohalised elektritagaluugid ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui me tahame 22-tolliseid velgi, klaaskatuseid, laserprojektsioone esiklaasile ja nii edasi ja nii edasi, no siis sellisel juhul tõesti, eks me peame natukene juba lähenema sinna 90 ja 100 000 poole, mis arvestades selle auto suurust, selle auto klassi, selle auto konkurente, ongi täpselt see hinnaklass, kus nad kõik on. Nii et ta on, kui seda autot ära kasutada täisväärtuses, on ta soodne auto. Ma tahaks öelda su jutule kommentaaris, et ma kedagi ära hirmuta, et ega see hind alates ei ole ju midagi halba. Et alati räägitakse hind alates, et noh, et seal ju ole mitte midagi. Tegelikult su jutust tuleb välja lugeda see, et tegelikult seal on täitsa tip-top varustus peal. Kui me räägime 50 000-sest autost Eesti turu peal, siis ainukene asi, mis võib olla esimese hooga inimesi natukene võib ehmatada, on 2-liitrine mootor.
aga kuna see auto on 400 kilo kergem kui eelmine ja sellel 2-liitrisel mootoril on jõudu sama palju kui vanasti oli meie 2,7 V6, siis siin ei ole midagi karta. Lihtsalt tehnoloogia areneb niivõrd palju. Aga märtsis ma saan aru, et on siis esimene aeg? Märts-aprill alates Discovery Eestis olemas proovisõiduks. Osta saab teda juba täna. Info on olemas, nii et tulge meile läike teele külla. Vaatame, paneme teile auto kokku, pakume välja tarneaja, millal ta võiks olla. Ehk siis jõuluks kuuse alla autot veel ei saa, aga tellimuslepingu juba saab.